Os, lub me npij xya thav tau zoo nkauj tiag tiag no. Cov viv ncaus sawv daws, zoo nkauj tiag tiag li na yom. Nov yog thaum muab thav rau sab tes na yom. Ces tib no ces peb yuav muab dej rau thiab nws ka nab npaum li cas no na, tau saib os. No na yom, yus twb ywg dej rau los tsis piam li na. Ka nab tau tiag tiag na yom. Yus twb ywg dej rau los tsis piam li na yom. Ka nab tau zoo tiag tiag li os cov phooj ywg, cov viv ncaus sawv daws, ka nab tau haib tiag tiag li yom, koj txhuam los yeej tsis los li na yom. Ka nab tau haib tshaj plaws na, lub me npij xya no, ô hô, xuaim maj, zoo nkauj tshaj plaws li os. Tsis leej twg tsis tau yuav mus siv kav tsij yuav mus siv na, puas piv tau pob thiab hiav na yom, thiab muaj cov dees dam koj ntsej muag tsis zoo nkauj ces koj lub loos phwb no nws yog ib lub loos phwb no puas piv tau zoo tshaj plaws na yom, lub me npij xya no na yom. Leej twg xoom cai ces message rau kuv na, kuv txais neeg muag na.